Ahora, si estás buscando la manera más fácil de hacer slime, ya no tienes que buscar más. En el video del día de hoy te voy a enseñar las mejores recetas para hacer slime utilizando solo un ingrediente. Te recuerdo que el sorteo de los 46 regalos todavía está abierto, es internacional, habrá 2 ganadores y para participar lo único que tienes que hacer es suscribirte. Te voy a dejar toda la información abajo. Bueno, la primera receta para hacer slime es solamente utilizando jabón líquido, así que en un contenedor voy a agregar bastante jabón. Y después lo vamos a mezclar hasta que se hayan formado burbujas. Y ya que tengas tu jabón con las burbujas, lo vamos a poner en el congelador por 2 o 3 minutos. Y después de 3 minutos, así es como se ve nuestro jabón. Y bueno, como te puedes dar cuenta, esto ya se hizo slime. A lo mejor no es como que el mejor slime del mundo, pero bueno, si en tu país tú no puedes conseguir slime, puedes probar este truco. Y esto es una consistencia súper parecida al slime. Bueno, el siguiente slime es súper fácil de hacer. Lo que necesitas hacer es vaciar directamente el pegamento UHU en el agua, así como lo estoy haciendo. Y ya que lo hayas vaciado todo muy despacito, lo vamos a mezclar con un palito y después a amasar con las manos. Al principio va a estar así como que muy aguado y pegajoso, pero entre más lo muevas con las manos, más rápido toma la consistencia de slime. Y si quieres puedes agregar una gotita de colorante para que hagas tu slime del color que tú quieras. ¿Y a poco no está súper padre? Lo único que sí te digo es que este slime seca súper rápido, así que asegúrate de guardarlo en algún contenedor. Bueno, ahora te enseño la receta súper popular para hacer slime utilizando el polvito de fibra. En un contenedor voy a poner 2 cucharadas de fibra y le voy a agregar un poco de agua. Cuando veas que todo el agua se ha absorbido, vamos a poner esto en el microondas por 30 segundos. Y te vas a dar cuenta cómo instantáneamente esto se transforma en slime. Entre más lo mezcles, va a tomar la consistencia de slime perfecta. Y bueno, pues como yo ya les había dicho, este slime está muy fácil de hacer y todo, pero no me gusta el color. Pero eso se arregla súper fácil agregando glitter. Y mira qué padre se ve ahora que le hemos agregado el glitter, se ve mucho mejor. También puedes hacer slime utilizando solamente esmalte de uñas. Vamos a vaciar directamente un esmalte de uñas en el aceite, así como lo estoy haciendo. Y con un palito lo voy a empezar a mover muy despacio. Te vas a dar cuenta como instantáneamente eso se transforma en slime o en una masita así bien aguadita. Esta receta está padrísima, lo único que no me gusta es que es muy poquitito slime. Pero bueno, eso que importa, esta receta funciona perfectamente. También puedes hacer slime utilizando pasta de dientes. Y bueno, por alguna razón esta receta solamente funciona con la pasta de dientes Crest. Así que vamos a poner la pasta de dientes en un vaso, así como lo estoy haciendo. Y lo vamos a mezclar y a mezclar con un palito. Ya que hayan mezclado la pasta de dientes, lo vamos a meter 2 veces al microondas por 30 segundos cada vez. Y así es como se ve la pasta de dientes ya que la hayas sacado del microondas. ¿A poco no está bien padre? Parece una esponja. Con un palito o una cuchara lo voy a empezar a mover y a formar una bolita. Y cuando se haya enfriado te vas a dar cuenta que toma la consistencia como ya de una plastilinita. Este sí que no es totalmente slime. Y bueno, si a ti te encanta el olor a menta, te va a encantar esta receta. Para esta receta de slime de un ingrediente vamos a necesitar un tubo completo de pegamento en barra. Y le vamos a cortar en pequeños pedazos, así como lo estoy haciendo. Y después le vamos a agregar agua. Ya que lo tengas así, lo vamos a poner en el microondas por 1 minuto. Y bueno, sí se debe ver con esta consistencia que parece slime, pero todavía no hemos terminado. Vamos a quitar el exceso de agua y ahora esto lo vamos a poner en el congelador por 5 minutos. Y así es como se ve una vez de que lo haya sacado del congelador. Mira, está súper padre. Lo único que no me gusta es que está como que un poquito pegajoso, pero se ve y se siente como slime.
Hay bastantes recetas para hacer slime utilizando el shampoo de la marca Suave, así que esta es la primera. En un contenedor vamos a agregar tantito de este shampoo y también lo vamos a mezclar hasta que se hayan burbujas. Y lo vamos a poner en el congelador por 1 hora. Después de 1 hora, así es como se ve. La verdad es que esto sí parece slime y está bien aguadito. Lo único malo es de que cuando juegas mucho con él se empieza a derretir. Pero bueno, la verdad es que a mí siempre me sorprende como que, a ver, pero ¿por qué se hizo slime si esto nada más es shampoo? La verdad, quién sabe por qué funciona, pero pues sí funciona y lo puedes probar en tu casa. Y aquí hay otra manera de hacer slime utilizando ese mismo shampoo. Lo que hice fue que agregué una gotita de colorante al shampoo nada más para que ustedes pudieran ver. Esto es opcional. Y después le vamos a agregar una pizquita de sal, bien poquitito. Y mira lo que pasa, instantáneamente el shampoo como que tiene una reacción y se hace slime, está padrísimo. Un slime de un ingrediente también lo puedes hacer con este tipo de borradores. Para esto no necesitamos hacer nada, súper fácil. Puedes encontrar este tipo de borradores que son como una plastilina en las papelerías o en las tiendas donde vendan cosas de dibujo, y la verdad es que no son nada caros. Yo pensaba que eran súper carísimos, pero no. Estos borradores se me hace que están súper padres porque los puedes moldear. Pero bueno, vamos a ser honestos. ¿Quién quiere tener un borrador gris súper feo, aburrido? Nadie. Y pues estos borradores nada más vienen en ese color. Pero se me ocurre una manera súper padre de hacerlo mucho más bonito. Y es agregarle este polvito holográfico que es como cosmético, o sea que te lo puedes poner en la cara o en los ojos. Y eso quiere decir que este polvito es súper finito. Como ven aquí, yo súper llené el borrador de esos brillitos. Y estos brillitos no interrumpen para nada la manera en que borra el borrador. Sigue funcionando perfectamente, pero se ve mucho mejor, ¿a poco no? Esta es una manera súper fácil de hacer slime transparente utilizando solo pegamento transparente. En un contenedor vamos a poner agua y la solución para los pupilentes, y aquí directamente le vamos a vaciar el pegamento. Yo primero pensé que pues se iba a mezclar y que el pegamento se iba a hacer más delgadito, pero no, o sea, como el agua tiene el activador, luego en el momento en que el pegamento toca este líquido se hace slime así instantáneamente. Déjalo así reposar por 1 minuto o 2 y después con mucho cuidado transporta el slime de este contenedor a uno más chiquito. Y yo aquí lo estoy haciendo súper despacio porque entre más mueves el slime transparente, menos transparente se hace. También si lo mueves mucho, pues se hacen muchas burbujas. Y no queremos eso, queremos que esté todo completamente transparente. Con este tipo de slime puedes hacer esos slimes súper populares en Instagram que los mezclan con glitter. Yo lo que hice aquí fue agregar bastante glitter en la parte de arriba, pues nada más porque sí. Y así es como se ve el slime al final. ¿A poco no se ve súper padre? Ahora lo voy a mezclar para que esté todo cool, así como que transparente, con brillitos. Pero lo más satisfactorio fue así como que ponerle el dedo. Estaba súper padre. Este es uno de mis slime favoritos de este video. En serio, está súper padre y bien fácil de hacer. Esta es otra manera súper cool de hacer slime utilizando un ingrediente que son chicles. Primero necesitas tener listo un contenedor con agua caliente. Y ahora el único ingrediente que vamos a necesitar son chicles. Le vamos a quitar el papel y lo vamos a poner en agua, así como lo estoy haciendo. El agua caliente lo que va a hacer es que va a hacer al chicle más suave y le va a quitar todo el azúcar, y eso va a hacer que ya no esté pegajoso. Lo vamos a empezar a mover así con un palito y te darás cuenta que ahora el chicle está mucho más suave. Transfiérelo a un contenedor que esté seco y empieza a amasar con tus manos hasta que ya sientas que tiene la consistencia de slime que estamos buscando. Y así es como queda el slime de esta receta. Está súper fácil de hacer y estoy segura que cualquiera lo puede intentar. Solo recuerda guardarlo en algún contenedor que tenga tapa, o si no, este slime se va a hacer duro como piedra. ¡Wow! Esas fueron todas las recetas para hacer slime utilizando un ingrediente. Déjame en los comentarios cuál fue tu receta favorita, y si crees que me faltó alguna también déjame en los comentarios.
Esto ha sido todo por el video del día de hoy. Ya saben que los quiero mucho y nos vemos en el siguiente video. Bye.